I dolog mo Bwrui no tam niki no kotor chikon bwsai bai dili samung khai lengi phaijak hingke dili horo tupru abok sebjak po yasa digi kotor yasa digi chikon hai dolog no jotono lamsogani YouTube channel tam niki dolog tini cheng naileinai hapa kari phainai tei abok sebjaknai Bwrui opterong cheng naileinai hai diki bisi kokbang sekri tinin video no cheng start khailachino dolog ni dolog borok tam niki hor kamni phai samungni phai lengjagi phaikangke kheto a light rok tangklai phaikangke bwsai lengjago aboni bagui horo baiki khupti bului danani iabono srwngnani musungjago borok bo tam nike habya phobong niamni bagui khupti bulbului tabungno sal katang srwngui tongo norokno phunuknani tai musungjago borok ni dolog mo Bwrui no tam nike aram nangjak sugo bo sal katang je hornai ingjagui tongcho tam nike mukum srabai amsike aram nangjak dolog tei totra kiro kuptro dei yasigo gudokjago aboni bagui bo tabuk amsike aramjak nangjagui tongo debor kiring tuna musungya phona muktrui najagui tongo bo tabuk osalabai tei dolog yasi gudokjagui ni dolog mo Bwrui no tam niki mo Bwrui bai selano ma singpaini ni phapa lejagui tongkha tam niki bro amsike bo wana jago boro mai teisai layangui tongo tam niki tangmala khe yakung bok sai khailai manglaiklak ni wan suklai tulai borok tabuk debor kiring achugui nukao tam niki maching pro ke yakung yak bului khupti bului musulai tanglai manbla dolog khaida iaboni bagui borok tabu wana jagui tongo tam niki ochalabai Bwrui tabu borok norok ke sikli sakla rok se obai inglaino tolainani tongo masa ke selang ge bwsamak Bwrui ni bu phayangong ge Bwrui masangge abong ge bwsamakni ni bu masi geta bwsaibai rutukjagui tongo boro news ogo rijagui nor nugyada nor nai tong opti simna nai tong nor Facebook o i morong no tam ni ke kheta aro taklai ni maira chini rawi ago tolaw bara tonglai ni borok no kunikai yasu kudoglai muktri thanglai nei tabukina di guarogo thangma ke borok bo samudru kinaro guarogo thangma ke borok tukunani musungjago penjeng ya brap kanani musungjago borok dolog ako samung khaichini khainor somjawi te bwskli amsake thangmanai bahnu haipono samungle borok bisile khaiman ya haipono rang komasi borok ago tola thanglai mohke satchaka kaibo ki video khainor no pununani musungjago tei borok apuno ta dolog i norok hini tongkhana moro Instagram Facebook ni tei YouTube ni celebrity borok ni wan chugui tongti khana aboni bagui mohke tebo norok no phunungnani musungjago ni wan sulai tole abong simaya tam niki borok jami bulung hoknai sirobo bagan rok hoknai borok polong khapru iam tikena hajira din hajira khai agotola bara tonglei borok obaike o bara tongmo bo timbera kiching misiko si tongo tam niki borok amsek khaimia bla dolo ago din hajira jugali ro dalai roko amtro go si tongo borok amsek tongmaya ta i mono tam niki bolai fleking injagya po pathra sinang po bosi bukai kucia hai injagya ta bo blai milike bos injagya tam niki dolo bono i kwai pesi ribu khaijangnai blai patra ke apur thui phairi jaknai mo Bwrui no inoro nugui makna lo bini penjeng ya tam samche ko kuchuk saka nei tong akai ri rok jidai to kanon amsile chungna ko geta dolok tam nike amsile chuk kia bini bori rok dajak nai norong no kotoma ke rija ke bin mo kathi jati dolok patala si tharu ke phungna musungjago norong no rija ke bo lup thet na musungjago nong no leptin thangi khibirna musungjago buji kana bole norok ibono dolog jala hapani pheki sebjago dili kotor bai chikon bai yang bai jotono sebjago aboni bagui no romoi phunungnan musungjago bo amsike jala kamni phai phekeng ge lengjago ta dolog bo sebicharo ambage jibini yasadigi kotor te yasadigi chikon ambagi norono phunungnan musungjago bai ke hamnani aboni nei jadu hi yang pogi me neng bai pro horo thulai man muitu tongko tai sing jibo hospital thangi neng bai kani sing besaki bilai mani iya bro muitu mani tongko bliang tabu bo hai dolok tini jorte amchuno tam nike ansing video log rina na lia dolok next video mal laisne bai dolok